Bref, du coup bonjour. Et oui, ça s'arrête là. Plus sérieusement, comme vous avez pu le voir, j'ai foiré mon intro, donc je vous laisse avec ma tronche sur pause et ma superbe voix off. Tout d'abord, j'espère que cette chantisation de Abakio vous fait plaisir autant qu'à moi. Et ensuite, je tenais à dire que ce maquillage était le premier d'une mini-série sur les personnages de la P5 de Jojo. J'ai pas envie de m'avancer et dire que je vais poster régulièrement, comme je l'avais dit à Halloween. Mais je vais essayer et sinon, je continue de spammer sur Instagram. Donc bref, je vous laisse avec la suite. Je commence par appliquer ma base et mon fond de teint. Donc je vous montre les produits que j'utilise, mais vous êtes libre d'utiliser ceux que vous avez chez vous. Il vient ensuite le tour de l'anti-cerne que je mets là où je veux des points de lumière sur mon visage, mais également là où il y a encore des défauts que le fond de teint n'aurait pas cachés. Et je fonds le tout avec mon éponge. Et c'est à ce moment que je viens fixer le tout avec une poudre libre, donc pas d'inquiétude si ça devient blanc, il suffit juste de tapoter pour retirer l'excédent. Bon, maintenant il est temps de fixer ses sourcils et pour ça je vais utiliser du savon humidifié, donc ça va m'éviter d'y aller de manière extrême avec de la laque ou de la colle. Donc pour cette technique j'utilise le premier côté du goupillon un peu en mode porcasse pour appliquer la matière et le deuxième pour nettoyer mon bordel. En attendant qu'il soit bien sec, j'abandonne mes sourcils et je viens faire les contours de mon visage. Pour Abakio, j'ai décidé d'accentuer au niveau du creux de mes joues, de ma mâchoire et de mon nez. Et pour ce faire, j'utilise des pinceaux souples, plus ou moins grands selon les zones. D'ailleurs, vous n'avez pas forcément besoin de maquillage spécial contouring, j'utilise quasiment tout le temps du fard à paupières marron ou dans les tons beige pour ça. Je précise que plus vous allez tenir votre pinceau près de sa tête, plus vous allez avoir tendance à appuyer et donc à déposer de la matière, ce qui peut être traite si vous voulez un beau fondu, donc faites attention à ça. Une fois qu'on a fait les contours, on va venir accentuer les points de lumière avec de l'highlighter. Bon, je l'applique comme une grosse porcasse avec mes doigts parce que je trouve que c'est plus intense comme ça et je préfère, mais si vous voulez utiliser un pinceau, allez-y. Retour aux sourcils que je viens dessiner avec un pinceau biseauté et du fard à paupières noir. Donc à ce moment, il peut y avoir des chutes, donc faites attention. Et s'il y en a, je vous conseille d'utiliser un gros pinceau un peu fluff pour les effacer juste après. Je viens ensuite mettre ma base de fard à paupières pour m'attaquer aux yeux. D'ailleurs, je suis vraiment désolée de l'état du flacon. J'ai honte, mais j'ai la flemme de le laver. Bref, après avoir appliqué ma base uniformément, et j'insiste sur ce point sinon ça va venir faire des petits cacas, je prends mon fard à paupières violet plus ou moins foncé et je l'applique sur le dessus de mon œil et aussi le dessous. Enfin, vous allez mieux voir à l'écran je pense. Et comme vous le voyez, ça fait un peu fadasse, donc je vais venir ajouter un autre violet plus foncé pour donner de la profondeur. J'ai voulu donner un côté un peu blasé à Abakio et donc pour ça j'ai pris un pinceau sans matière et je suis venue dégrader le violet en dessous de mes yeux pour me faire comme des espèces de cernes assez discrètes. Bon, au final je le voyais bien en vrai mais j'ai l'impression qu'à la caméra on voit pas grand yonk. Le côté blasé étant check, j'ai voulu me pencher du côté fancy en ajoutant de l'highlight et des paillettes. Et là comme une grosse patate j'ai oublié d'en mettre au niveau de l'arcade sourcilière mais je l'ai fait après, bref, faut le faire maintenant. Et je viens mettre du crayon blanc dans la muqueuse inférieure et du crayon noir dans la muqueuse supérieure. Et je sais, j'ai une technique de barbare pour la muqueuse supérieure, s'il vous plaît, me jugez pas. Puis je fais mon trait d'eyeliner. J'admets que je savais pas trop comment le faire pour Abakio, donc j'y suis un peu allée au feeling. J'ai aussi redessiné mes sourcils afin de les rendre plus stricts. Par contre, c'est vraiment abusé, mes cheveux ils sont vraiment dégueux, je m'impressionne moi-même. Et après, je suis rentrée en apnée parce que je me suis attaquée au Jojo Line. J'ai tellement toujours peur de foirer cette étape. Au final, si je devais donner un conseil, ce serait de ne surtout pas s'appuyer et d'hésiter parce que sinon les traits vont être trop gros et ça va faire gros pâté et ce sera pas beau. Il est temps de finaliser les yeux, donc je viens appliquer mon mascara en haut et en bas et je vais mettre mes faux cils.
Pour les fossiles du bas, il s'agit juste d'une vieille paire classique que j'ai découpée en morceaux parce que je les utilisais plus. Je vais venir les placer un à un sans forcément attendre que la colle sèche parce que c'est chiant. Par contre, pour les fossiles du haut, je vous conseille vraiment d'attendre un peu que la colle prenne. On peut enfin s'attaquer à la partie inférieure, c'est-à-dire à la bouche. J'ai donc décidé de faire un espèce d'ombré noir et violet. Pour ce faire, j'ai commencé par appliquer le rouge à lèvres noir et avant qu'il sèche, j'ai appliqué le rouge à lèvres violet au centre. J'ai fondu le tout et j'ai même ajouté du blanc parce que je trouvais que le violet n'était pas assez clair. Et bien évidemment, si vous voulez pas crasser vos embouts de rouge à lèvres comme moi, je vous conseille aussi de prendre un pinceau ou votre doigt pour pas tout mélanger. Parce que j'ai décidé de chantiser à Bakio dans l'excès, je rajoute des paillettes sur ma bouche. Je reprends mon liner et je viens jojoïtiser ma bouche. Non, j'ai pas du tout inventé ce terme. Et bref, je vais aussi overliner parce que pourquoi pas. Je termine en traçant ma mâchoire et en rajoutant des petits détails par-ci par-là au niveau de mon cou, mon torse et mon front quand j'aurai mis ma perruque. Plus qu'à poser une étoile moche chelou sur sa tête. Et c'est fini!